Maailma kuulsaim mesilane. Maja, mida sa teed? Tule, lähme! On tagasi. Pahandustes. Ära muretse, Preili kuninganna. Vaike see kivi. Tere hommikus kõigile. Ei mingeid seiklusi enam. Aga meil tulevad seiklused hästi välja. Oh, me käime kokku, Pilli ja Maija, me teeme kõike koos. Appi! Keegi on hädas. Jah, meie! Kaks sõpra. Saladus! Avastavad. Te olete kangelased. Uue saladuse. Te peate kohale viima rohelehe kuningliku kera. Sellest sõltuvad mu koloonia elanike elud. Kuninganna ütles, et ei mingeid seiklusi enam. Ma ei tea, mis kera see on, aga ta on kindlasti eriline. Pilli! Ta on nii armas! Sel aastal... See on ohtlik! Tal on kindlasti meie abi vaja. Ei... Minge, juba! Andke printsess siia! Printsess? Printsess? Printsess! Algab! Nende suurim seiklus. Tänu sinul on tal kogu aeg ohutu olnud. Mesilane Maija, kuldne kera. Mis see on? Ma arvan, et kingitus sulle, Villi. Ta isegi ei pakkinud seda ära. Varsti kinodes.